Hoy les voy a enseñar a hacer una nueva receta de slime. Yo he probado un montón de recetas y no me ha salido ninguna. Entonces me he creado mi propia receta. ¡Os la enseño! Los ingredientes son harina, una cuchara, un recipiente, colorante, cola blanca, líquido de lentillas, detergente y bicarbonato de sodio. Paso 1. Echamos la cola en el recipiente. Paso 2. Echamos el detergente en el recipiente, pero claro, hay que echar aquí porque hay que echar muy poquito. Muy poquito. Vamos mezclando y echamos según la cantidad. 3. Mezclamos hasta que no haya nada blanco, quede todo un azul claro. Paso 4. Echamos un poquito de bicarbonato, la punta nada más, 2 veces. 1 y 2, vale, ya. Y ahora removemos. Paso 5. Echamos la harina. Tiene que ser un montón de harina. Y removemos. Y se va quedando más sólido. Movemos. Así tenemos que va a tardar un poquito. Me está quedando un color verde, pero el detergente era de color azul. Paso 6. Echamos el líquido de lentillas. Y a remover. Así hasta que se vaya mezclando. Y si veis que no se mezcla, seguís echando. Chicos, ya me ha salido el slime. Lo único que falta es echarle el colorante, que mirad, le vamos a echar ahora. Y va a ser rosy. Remuevo. Y mira qué rosa, me encanta este rosa, vamos. Me encanta, es como un rosa, un fucsia claro, raro. Es muy raro la verdad este rosa. Pero yo quiero echarle más. Así. Pero es que mira qué bonito el color rosa. Mirad qué bien me ha quedado, qué chuli, ¿no? Ah, por cierto, recordad darle like y suscribirse. ¡Adiós!